Binsar ma inna mata ni ari, poltak mata ni bulan. Muleonta nama amangboru pangkataion, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Emma tutu. Asa binsar ma antong mata ni ari sian habinsaran, poltak ma mata ni bulan sian hasundutan. Asa barisbaris ni gaja ma antong di rura Pangalongan. Ia dung marsuru antong raja i rade i sioloan. Molo nioloan lujuluju ma antong nang di angka pansamotan. Alai molo so nioloan lam ma di angka sipingkiran. Jadi on pe di hamu raja ni boru nami, asa tangkas tutu hami mangkatai dohot raja ni hulahula i marga Situmorang. Pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan on. Mauliate ma tutu di Tuhanta, tarlumobi ma di amangboru nami, na dipasahat hamu pinggan na hot di hundulanna, pinggan panungkunan, di atasna amangboru dibaen hamu parbue pir, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu amangboru nami saluhutna, lulunju ma nang pangomoan. Emma tutu tulang. Di atasna muse amangboru i, pasahat hamu dison demban tiar, demban rata, asa rata ma tongtong tu joloan on angka pansarian di hamu amangboru nami saluhutna Pardede, nang songon i ma tutu di angka pansamotan tu joloan ni ari on amangboru. Emma tutu tulang. Songon i di atasna dibaen hamu muse ringgit sitio soara, ringgit na patupa ni pamarentanta, sipalas roha ni inanta raja, songon i nang amanta soripada. Songon i muse di ginjangna dibaen hamu tanggotanggo bolon. Tanggotanggo, sai anggiat ma tutu amangboru di ari sadari on, di na tamulai nasogotan sibuhabuhai di bagas nami di Samosir nasogotan amangboru, nunga dipasahat hamu tutu somba ni uhumuna nuaeng pasahat hamu tanggotanggo na bolon. Sai anggiat ma lam tanggo ma tutu partuturanta tu joloan on, songon i ma sidohonon nami. Emma tutu tulang. Jadi amangboru, asa mangido tingki ma jo hami satongkin hupasahat jo pinggan panungkunan tu hami na mardongan tubu. Gabe tulang. Jadi on ma di haha nami, pasahat hami ma tu haha, bagihon hamu abang on. Jadi on ma di hamu boru nami, bere nang boru nami, bagihon hamu ma on. Ai tu dia nangkin protokol i? Boi ma annon dipasahat tulang i muse. I do. Tu son hamu amang, unang tor lae, son dope protokol. Ibaen na lambok i ari sipata satongkin olo iba tu kamar mandi. Oke. Jadi didok na tuatua, di durung porapora inna dapotan sibahut. Molo tung adong songon angka pansarian na nilean ni pamoruon niba, denggan ma pamasukhon tu gajut. Emma tutu tulang. I do asa tamba las ni roha ni angka raja. Gabe amangboru. Asa pangururan ma hatubuan ni hau silosi. Nunga dipasahat amangborungku tu hami pinggan panungkunan, paulakhon nami ma antong pinggan pangalusi. Pasahat antong 100.000. Ah, dua, dua lagi ya. Mama dua ya. Dua, dua. 100.000. Dua, dua, nggak? Jadi, amangboru, pasahat hami ma pinggan pangalusi. Jadi, mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, andorang so dialusi hami saluhutna sungkun sisemuna. Asa jolo digabehon hami ma jo i ma pinggan pangalusi on. Didok na tuatua, gondang sabangunan ma inna tong tu gondang ni pargonsi. Nunga dipasahat hami antong nangkininan pinggan panungkunan. Mulak ma antong muse tu hami na gabe pinggan pangalusi. Asa las roha nami tutu sada nang di hata nami, di hami raja ni parianakkononmuna Pardede Sonak Malela. Jolo dipasahat hami ma jo tu angka hami na mardongan tubu ate raja nami. Gabe amangboru. Jadi nang di hita saluhutna gomparan ni ompunta Raja Sonak Malela. Nangkin nunga dipasahat, tapasahat i ma songon pinggan panungkunan. Mulak ma muse tu hita pinggan pangalusi. Pos roha nami asa sada rohanta di na mangalusi, sada hita songon daion aek. Molo tung pe hupasingkop ma jo on, hupadimpos ma jo on di kantongku. Molo tung pe annon, rap ma hita annon, nanget ma hita annon masihusip-husipan ate. Hupaontong ma jo on ate, pos rohamuna, rap ma hita annon mamparsaulihon. Gabe ma jala horas, nunga diparsaulihon hami be raja ni hulahula. Dipasahat hami ma muse tu hamu. Gabe tulang. Nunga simpul hita mangan indahan na las, suang songon i marlompan juhut, suang songon i nang aek sitiotio amangboru. Naung pasahatmuna tu hami, i ma indahan masak naung parselehon hami nangkaning amangboru. On pe nuaeng siseon nami ma amangboru, dia do laklakna, dia do haltona, dia do hatana, dia do nidokna, sidok boti ma hami amangboru. I do tutu di las ni rohanami boi hita marpungu di bagasan partingkian on dipasupasu Amanta Martua Debata. Hundul hita tutu di atas ni kursi mangatur songon gante ni amak tiar. Asa tiar ma antong panggabean, tiar ma parhorasan tumpahon ni Amanta Martua Debata. Mansai las rohanami tutu raja ni hulahula. I ma di saluhutna di angka tangiang dohot angka pasupasumuna na pinasahatmuna tu hami. Mulai sian nari na sogotan rajanami, denggan do hami tutu saluhutna dipasupasu hamuna. Di las ni rohamuna ro do hamuna tu tonga ni bagasnami on, i ma di pogu ni alamannami on. Diboan hamuna do tutu silas ni rohamuna marhitehite i ma sipir ni tondi. Asa pir ma antong pongki i, bahulbahul ma antong pansamotan. Pir ma antong tondinami saluhutna Pardede Sonak Malela, lujuluju ma antong nang di angka pansamotan. Dipasahat hamuna antong do angka dengke na mokmok dohot dengke siumururur. Asa anggiat ma tutu udur ma hami saluhutna parianakkononmuna Pardede Sonak Malela maradophon hamuna. Jala mokmok hapal nang di angka pasupasu na naeng sijaloonnami sian Amanta Martua Debata. I do tutu rajanami, di las ni rohanami i manjamui hamuna saluhutna raja di hulahulanami. Dipatupa hami do tutu i ma sipanganon na sadia. I ma marhitehite indahan las dohot minum aek sitiotio dohot juhut na marsaudara na so sadia i. Asa anggiat ma antong rajanami, gundur sipalamoni, antimu sipangalambohi. Pamurnas ma i antong tu bohi, saudara ma i, pamurnas ma i tu badan, saudara ma i tu bohi. Sipanindak panaili, sipaneang holiholi. Dohononnami ma antong songon nidok ni natuatua: Tiptip simarhompa, hodong na i lais ni ruma. Otik so sadia pe na boi na tarpatupa hami, i ma indahan masak dohot aek sitiotio juhut na marsaudara i. Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Rajanami, raja bolon, tulang na burju, las rohamuna tutu mamparsaulihon indahan masak i. I do tutu sai didok natuatua do. Sai jolo ninangnang do inna asa ninungkun, sai jolo pinangan do inna asa nisungkun. Dia ma antong laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Ia hata ni sipanganon dohot siinumon dohot juhut na marsaudara i rajanami, panggabean parhorasan do nidok ni, sidok boti ma hami rajanami. Molo panggabean parhorasan do hape sipanganon naung tarparsaulihon rajanami, amangboru, raja ni amangborunami, hami pe dohononnami ma songon nidok ni situatua: Asa Pangururan ma hatubuan ni si Raja Naibaho, Silindung ma hatubuan ni si Raja Panggabean, asa horas ma hami na manjalo, hugandana ma di hamu amangborunami di na mangalean. Emma tutu. Tangkas inna uju Purba, hutangkasan uju Angkola. Tangkas hita tutu mamora, asa hutangkasan ma hita tutu maduma. Paboa amangborungku ma sitangkasna amangboru, asa tangkas dibege sipareon ni angka amanta raja nang inanta soripada, sidok boti ma amangboru. Emma tutu rajanami. Anak ni raja do tutu hamuna di na bisuk di angka marroha. Dipatangkas dipadua hali, i ma songon sungkun hata ni sipanganon panggabean parhorasan i. Rajanami, raja bolon, dai do tutu, sai marangkup bona uli, mardongan do na denggan, siangkup ni na hundul, sidongan ni na mardalan. Asa tangkas inna antong uju Purba, hutangkasan ma antong uju Angkola. Tung tangkas ma hita tutu di na maduma, tumangkasan ma antong nang di na mamora. Hami pe tutu, raja ni anakkonmuna, i ma Pardede Sonak Malela. Asa tung tangkas ma hami di na marboaboa, tangkas saluhutna di siparangeon ni angka amanta raja dohot inanta soripada. Rajanami, raja bolon, i do tutu didok natuatua: Denggan do bulu godang, buaton baenon hitehite. Denggan do tutu di anak magodang, baenon i antong marhot ripe. Suang songon i ma antong nang di boru magodang, denggan ma i antong marhuta pahutaon. Rajanami, raja bolon, ia di anaknami si Gunawan, tangkas tutu di angka pamatang, nunga denggan be nian ingkon marhot ripe. Mardomu tutu sirongkap ni nasida, sirongkap ni tondina, i ma di boru ni raja i. Mardomu tong mata ni dengke tu mata ni doton. Masipatomuon holong ni nasida, dohot rongkapmi nasida marhitehite di parronami na sogotan rajanami, dohot di ari naung salpu i tu bagas ni hulahula i na sogotan nunga rap mangudur hita, mangudurhon anaknami dohot boru ni raja i naung gabe parumaennami tu bagas joro ni Tuhanta i, i ma di na laho manjalo pasupasu parbogassaripeon marhitehite naposona i. Uli jala denggan do tong dipasupasu Amanta Martua Debata marhitehite angka tangiangta saluhutna, tarlumobi ma tangiang ni angka amanta raja dohot inanta soripada. Las di bagasan sadari on ma rajanami, i ma songon na patangkashon hami, i ma di haroronami di mingguminggu naung lewat i, naung ro hami tu bagas ni raja i, i ma songon naung pasahathon songon boli ni sinamot ni parumaennami na so sadia i, rajanami, pos do rohanami, ndang na gulut di arta hamu, ndang na gulut di sinamot, alai holongmuna i do tutu na dipatariashon hamuna marhitehite hami parianakkononmuna tu joloan on. Las dison ma rajanami, di naung pinasahatnami di ari naung salpu i, i ma songon sinamot ni parumaennami godangna 35 juta rupiah, rambu pinolun ulaon sadari. Rajanami raja bolon, nunga tung tangkas ditolopi hamuna marhitehite parjumpanganta, i ma na di ibu kota, Kota Depok, jala nunga ditolopi saluhutna i angka amanta raja dohot inanta soripada. Dipasahat hami ma pada hatiha i songon patujolo ni sinamot manang bohi ni sinamot godangna 30 juta. Las di bagasan sadari on ma rajanami, na laho pasahathon somba ni adat somba ni uhum dohot panggohi ni sinamot, asa anggiat tutu tu angka ari naeng mangihut tung mansai tabo ma di angka parsaoranta, di angka na marhula marboru, tarlumobi ma antong di anak dohot parumaennami, asa anggiat antong rongkap gabe rongkap horas donganta ma i antong saur matua tu joloan ni ari on. I ma sitangkasna, i ma sintuhuna, sidok boti ma sian hami rajanami, mauliate. Gabe ma jala horas di hamu amangborunami Raja i Pardede. Uli ma hape nipinami, gogamuna ma hape gajunami. Emma tutu tulang. Amangboru. Gabe tulang. Didok natuatua, molo sanduduk inna dangkana, sanduduk do nang rantingna. Emma tutu tulang. Sada do anggo bonana. Molo taruli di hahana angka pasupasu manang ringgit soara, taruli do nang di hami angka anggina. Emma tutu tulang. Di siala ni i amangboru, ro ma hamu amangboru. Jadi on pe, di ho inang uda, dia ma jo tuson. Nga singkop be on ate sude, langsung sian bank do on ate. I do. Jadi di hamu borunami, pasahat ma panggohi ni sinamot on tu adopan ni hulahula i. Nga singkop be i tulang. Godangna 5 juta songon na tahatai. Molo hurang tulang boi ma muse paingot hamuna hami, alai molo lobi bapahohom hamu, holan senyum pe hamu tulang, nga las rohanami. Gabe di hamu amangborunami. Jadi nga dipasahat amangborunta be sinamot ni borunta ka, godangna 5 juta nai. Nantoari sada nga ro halak amangboru on tu hutanta, tu dia te Hulontung. Jala nunga dipasahat. Jadi nunga dipasahat nantoari sada tu hita godangna 30, nuaeng manggohi ma 5 juta nai. Songon i do ka. Jadi songon i ma di hamu tutur ni raja ni hulahulanami Raja i Manurung, raja ni tulangnami, bona tulangnami Raja i Butarbutar. Suang songon i angka hulahulanami na marhahamaranggi, Raja i Sirait, Raja i Naibaho, Raja i Simanjuntak, suang songon i Butarbutar, suang songon i nang Sinaga. Rajanami, molo tung pe hami nuaeng na manjalo sinamot ni beremuna, pahompumuna, uli las ma rohanta disi ate amangboru. Ate tulang. I do. Gabe jala horas. Tapollong ma isi, tapollong ison, tarehon ma gajutmi, sahulian sinamot on. Ima tutu. I do. Amangboru. Gabe tulang. Tangkas do nuaeng diboto hamu, jaman nuaeng on sai godang angka na masa. Liat hamu, las so baen hamu nangkin pangawalna, baen hamu ma panggurgurina i. I do tulang. Ai anggo pengawalna tulang, nga ikawal hami tingki na ro tu ibu kota tulang. Alai molo panggurgurina pas ma didok ni tulang i, pos roha ni tulang i. Asa gurgur angka panggabean dohot pansamotan di anak dohot parumaen i, langsung pamasuk ma tu kantong ni tulang i. Gabe jala horas amangboru. Amangboru. Gabe tulang. Tauduti ma ate. Gabe tulang, uduti tulang i ma. Jadi, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga dipasahat amangboru nami tu hami hulahulamuna. I ma sinamot na gok, sinamot na hebul tu hulahulamuna Situmorang. Sogot ma hita sude panggabean, suang songon i nang tu parhorasan, songon i ma taringot sinamot na pasahatmuna tu hami amangboru nami raja i Pardede. Emma tutu.